Tini no nangsukma tai khathwthwng pano phai manjak phaikha chini borom gwnang MDC, chini rangchakni takhuk Konok Koloi, tinini pandani achukphang da kotor da Loren tai ani rangchakni phayung DDK eba DD Tripura o samung khlai tongo, belai khe samung hamjaknai dophani bagwi samung khlainai takhuk Robi Debbarma tai juda juda media ni manjak phainai ani rangchakni thinangni chatirok, norokni yaguno chini thinang, norokno paiphlaiya hambai ma yapharo. Aswk hachal hachalni norok phailaikha, Dholaini bo phaikha khwnaui belai khe tongthokma mano khao. Tamni hwnmale ang o media o samung tangmani 26 years wngkha. 26 years kebo keboni umor wngya khuna. Hwnkhe a jorani tongmungno naharwi, tabukni tongmungno naharwi naikhe hor bai sal. Aphuru hor tabuk salo tongma hai ma tongo. Obo hai wngnani hwnwi uansugwi se manya. Obo hai khe hall kaisa o swrai swrai chini kok bai salainani obo hai jora sokphai hwnwi uansugwi manya. Bebak translate, tabukbo chwng translator kam news reader no. Chini press release rok phano tabukbo kangsa kungsa khwnatao swkango, Kokborok bai nongkhorya. Norok jotono sio tabuk o internet ni jugo jotoni yaguno smartphone tongo, jotono naio nijini kok bai nijini koktwma rokno sai mannani khwnanani muchungo. Ang o imangni kok tabuk mukthang wngwi tongo, abo norok borokni bagwino belai khe samung kuthuk o samung. Obono yachaknani thangkha tai thwi ki thal hinwi se ma bachanai. Jora jorao obo hai khe samungni poja phaiyanw, aro jesa phano wngwi mano, abono swkang gosi ma nagrani. Thwi ki thal. O kok se puila phai o samung. Obono jotono sai mano chini choturtho stombo, chini gonotontro. Omo bo sinani nangnai norok. Chini rangthong lama, chini orthonoitik, financial, abo bo norok sai manna nangnai. Chini political thwngrwng, abo bo norok sinani nangnai. Baksa baksa himwi tongo soino, political ni kunu sai siniya aboni background, sak tam khlai tong, bo montri ni bumung laga siya phiya o lama o himwi tongo. Ba sabo opposite bo tong, abo siya baksa borok. Spokesman sabo abo siya tong. Jotto babai no nango o samungo. Mungsa ya oro. Hwnkhe tai nwng chini thwngmung, chini tongthokmung, entertainment, chini kanmung, chumung, chamung, bebak phaisingno nini sibugo borok kwlangma, hayungma, haisokma, bebak siya hwnmani kwrwi o jagao. Jottoni slai sinai, jottoni slai sinai wngkha media. Oboni bisingtwi chini o thwi tongnai rokno ma sicharai no, ma sicharai. Je sitwtwi no thwi tongnai, bono bo bahai khe sicharwi man, abo bo ma khe. Norok se thumsa khlainai, norok se manthaino man rwnai, soktaino sok rwnai, bebak media ni samung. Seler kailai wngliya. Jottoni slai kwsrang khe media ni borok, tini oro ni sijago norok kwsrang. Jotono phaibaikha norok. Bwkhao tongmani bagwi phaio. Bwkhao chaitokma gwnang. Bwkhao belai wngnani muchungma gwnang bagwino norok phaibaio tini oro. Abo tongkhai chini 50% ni phano chini kwbangma samungno chugui thango, puila kwsrang nungna nango. Kwsrang. Bai khe aswk jora man, aswk selerya, jora tei buino koktwma khwnarwi man, doti doti phunugwi man, doti doti khwnarwi man, aswk credit, aswk swrangwi norok manmani, abo jotoni sagono tongnani nangnai. Haino ang media o samung tangkha hinwi hwnma bai wngla. Buini se swkang nokni target tongna nangnai, buini se swkang ang phunugwi mankha, ang khachigwi mankha, ang charwi mankha. Ang hwnkhe se chuknai. Norok o bai khe samung tangmani sepmani tongmani belai khe rangchakni, tamo sanai rangchakni jorao kwlaijak norok. Chwng uansugwi maya abo tei wngmano hwnwi chini yaphao obo hai power, obo hai phan sokpai hwnwi chwng uansugwi maya. Chwng buini mangsa translate ma khaio. Twma national, twma international, twma haste, bebak chwng buini nai mangsa ma khlaio, tabuk phano pungya tongo. Chini to kwbangma media tongo norok sio. Radio, television, tabuk to nokni to web, pura web se nokni. Thujak khaini tongkha. Abono jesa kai phano, rwchapmung mwsamungni bisingtwi phano, bujok bujokni bisingtwi phano, norokni logi twi phano, jesa kai phano chwng borokno lamao tubuna nangnai. Borokno nasilwi, borokno joliwi, borokno khitarwi, borokno hamya sawi, abo chanai liya. Abo bo nokni samungo no kwlaio. A samungo norok jotono pal khe chirik khokai nangya, bisi kwdwngma samung nangya, chwng buino bo aswk help nana nangya, chwngno chwng chukjak hwnwi uansugo. Nokni media ni bisingtwino thungnuk phano wngthun, nini album phano wngthun, album tong chwng kwbangmano khlailai tongo, rwchaplaio, mwsalaio, bono phano khlailai tongo. Phiya abono twi khlaijak. Kusung nukya kwtal. Abono bo norok thepoi mano, abo chini hodani kaisa bemar wngwi tongkha, belai khe bemar hamya norok bujino manbai kha. Achiri chiri, abo hai kok rokno sana kwlaio. Norok borokno tini gana manma bagwi ma sao. Ang Jadupurni jora chabwi, aguli chukti pai rwchabwi khwnarwi naikha. Mo drugs no chawi bo mayung suktorya, drugs no chawi bo nokha swk chukya, drugs no chawi no nukhung kwmakha, drugs no chawi no langma bo kwmakha, twmani aswk hamjak jakha, swbani muani masakha, o rangchakni bwsarok haino. Obo hai media rok twi taibo doti doti chwng wani mano, taibo doti doti tisani mano, abo kaisa chwng thwidamo thangwi tongo. Hwnkhe je sani je news hwnkhe to norok khwnai no tongo. Taibo competition o chini chwrai rok boro thangwi man, boro sogwi man, rwngya wngya chini chwrai rok. Miya no kaisa ang tamo no program naimani. Obo hai khe mwswi phunukha bo, bo chini national mwsamani jaga phano chugwi mano. Abo hai chwng bo mwsamungo bo balukjak ba, yapri sekhano sio bahai bo borok bwswk jora sogwi mano. Hwnkhe abo hai rokno rutuk khutuk kariwi norok chini rangchak richak bo jaga tong, rang bola borok khopjagwi tong, abono khursanai bo norokno. Tabuk phano khursajakya ko chini rangchak richak rok. Tabuk se chwng jaga naidrop siku, aichuk aichuk milok bi, o nana ano milok thaiswk, a jagao siku chwng. Hai phano kha thwiya chwng. Chwng jaga naikha, tabuk chwng thai rwnai abono. Dongo tisai thai rwnai. Obo hai borok tal tei sal chwng kha baksa hwnkhe jotono mannai. O mass communication phano wngthun, journalism phano wngthun, norok tai kisa sidi, tabuk to YouTube o kwbangma tongo sinani. Tamo khai chwng samung khlai khe o jagao chini kolom teibo bukno. Chini kolom skill, writing skill and speaking skill. Je speak khaimani, kok samani bo chini kwrwngna nango, o lamao tongnairok. Kok thaisa baino muphunwi manai jak. Kok thaisa bai thwinai jak tongo. Chwrai bwsa phano jephano kok thaisa kutung mankheno bo thwi phano mano. Obo hai kok bo tongo, a thwimani kokno bono thwimani phirogwi kiphilwi mano. Hwnkhe aboni bo kaisa skill tongo, rwngmani. A kok samani skill, hwnkhe nini o writing swimani, swimani bo skill tongo. Kaisa kokno no chwng negative bai swi mano, chwng positive bai swi mano. Swimani bo kwbangma style of writing tongo. Aborokno norok teibo swrwngna hwnwi kha khlaio ang. Nokni kaisa oro to print media bo tongna, khwnao thachiko koktun kwlai. Hwnkhe electronic media to tongono. A je switani ang bini lekha kaisa headline nungma baino ani bwkha hapnaijak. Abo thwiyasak se muitu mano abo. Abo hai lekharok thwiyasak se muitu mano, ang kaisa experience share khaino. Obo hai kaisa bo thangmani chwng Bhopalo, Tripura Festival ni Nagosong thango, ani daku dibo tongo logi chwng matro 150 jona thango. Aro chwng obo hai khe chini Tripura ni hukumu mukumu no twlang naikha, 150 chwng thangnai members. Hwnkhe mamung songwi charo chwng chini traditional food, oil free, thok kwrwijak, chwng to jotono sai mano. Abo phungnai kheno national chini paper, Bharat Bhaskar, hairok kwbangma media rok phaio. Haino wngkha kotor kotor phaio, camera kotor kotor tubui chini recipe rok san phaio. Kaisa headline swimani ang tabukno muitu mano, abo ano obo bo khlaio, kha bacharo a kokthai. Tabukbo ang umor taka bisi 60 taka. Chakri kaisa pai phaikha ang, tei kaisa principal ni chakri khlai tongo. Hwnkhe a kokthai ang tabuk poriya kho. Aro newspaper o phaimani tamoni swikha chini Tripura ni nagotini photo rok rwjak. Tripura ka tasty and healthy, swadisht and healthy खाना भोपाल को हिला के रख दिया। भोपाल का दिल त्रिपुरा ले लिया। Abo chini bwkhano line twngsa paino bwswk nai khibika, abo uansugwi maya, bo aswk thokjakha chini oil free thok kwrwi mamungno. Obo hai chini skill, abo bo norok kisa kok bai buini bwkha nai mannaijak, bwkha sotonwi mannaijak. Abo hai skill karidi norokni jotoni thani no tongo abo. Chwng abono karinani sep maya ba chaitokya. Jotoni thani no tongo. Mach shunno jolashoi wngya. A kwrwi kunu twi khor wngya. Aro jesa a phan ma tongnai. A moka kwchwng phan ma tongnai, moka phan ma tongnai. Abo hai chini jotoni sagon tongo. Hwnkhe chwng best journalist, best media wngna thangkhai tamo tamo chini quality chwng maintain khaikhe chini no dotino warwi man chini hasteo siniya. Chini hasteni phataro bo ma uansuknai. Chini hasteni phataro bo tabuk borok tongo. Chwng to hayung berengni se tabuk samung khlai tongo, haiya diba? Hwnkhe abo hai kokno chwng awai khlaina nangnai, jesa bai chini thinang, chini agini laibuma chapjagwi tongnaijak. Chwng huk khlai paikha bisa khibi kabu kam twiya. Chini agini bo chwng twi ma thanai. Agini twiwi tamoni tonwi thinango bahai khasigwi bui bai swlamwi man. Abo chwng ma nainai. Chini o lama hwnkhe jottoni se swkangno swikong ma buk rwnai, bukhuk ma buk rwnai, bwkha ma tor rwnai. Mungtham, bwkha ma tor rwnai, lachiya kiriya ma wngnai, twi kwthang, swikong, tai kisa ma par rwnai, tai kokno kwtwi, yakni kwtwi paio, bukhukni kwtwi paiya. Bukhukni kwtwi paiya, thamchi kutung bokjaba. O kokrokno chwng muitu narwkna nango. Hwnkhe pal hwnkhe se sal, chini agini borok kwbangma kok salangjak tongo. Chwng agini kokno pokma bagwi se chapjakna rwngya wngwi thango. Hwnkhe norokni thani teibo sanai kaham kaham tongo, kha khlaio norok teibo swrwngna.